lamsogo ini hai jora manpi kaba ade seng Kaitorni kok no wansok layana sengna niskan ang suruwana bogra Kaitorni no hambai ruwo nang sengno naikolei ini kuriwo ke tong rawe tabuk suk jora kaham kereng ke tong roma bai no hambai nini kok no seng wansok webe wansok baya nini karyok mano seng wansok webe wansok baya nini hamchajak mano seng manaibo seng teibo manani musungo Kaitor nung seng no subadi nini dagi mungrok no nini hamchajak marok no seng teibo kuto ke simanani teibo nini dagi te dagi matri seng tong manani Kaitor nung subadi seng seng belai kena guru-guru nangjak ojorao pana Kaitor sini bekha ayang yang ngai mana azrao bu Kaitor nung seng no subadi lete seng nini neng phainani no naisingai nini dagi mawo seng tong manani Kaitor nung subadi seng mungsa sugya ani bagai ni ya paro nung seng no subadi nai bukra Jisu nung besi apa Kaitor tani surisam amin. Oke, pada seng tini wansok layana mau tini ketan Bible tangai yana pedi matai suimani kot makaha pas ni chapter 5 ek ni cimi baro joraan poriwana kisah kolok na poriwana gaya mo seng paimi apa nang nai apa nang ulurago seng wansok lai piana ang poriwana ek ni cimi Jisu borok kabang manuge hathayo kasaka bo aro acuka bini sagri rok bono corsake kutumka hake bo prungna cengsaka lama kaham kobokrogo Kaitorni thani koiwi tongnai ro borok hamchajak Kaitorni ha borok nino kha khamnai rok borok hamchajak Kaitor borok no kha kachang runai kha sutrang borok hamchajak Kaitor runa hanmano borok mannai Kaitor naima tui simi tongna nainai ro borok hamchajak Kaitor borok no kha kochom ru suknai buino maya chanai ro borok hamchajak Kaitor bo borok no maya chanai kha kufur ro borok hamchajak borok Kaitor no nuknai buino kethar runai ro borok hamchajak Kaitor borok no bini besarok honnai Kaitor naima tui tongui satok jaknai ro borok hamchajak Kaitorni ha borok nino norok ani borok engma bai bui norok no lachirke norok no satok ke norok no tatal ke kok hamya sake norok hamchajak khas rangdi tongthokdi tamne hunke jukna hawa norok ni bagai sokat kaban makhatijak tongo norok ni slai sekang tongnai diari rok nobo borok ro omotui keno satok kha o elenbak pore mane bisingte Kaitor ketal keseno hamari kleiten amen. Oro seng nugo atta juda hamari ba tini kok omrono seng wansok lainai Bomo hai borok hamchajak Bomo hai borok Kaitorni mokolo hamchajak iga seng oro ang pilang saka atta seng nugo 8 juda Bomo hai ke seng kebui ke hamari ba seng Bomo hai hamchajak Bomo hai borok hamchajak obai ke seng nugo iga pedi seng wansok layana oro seng go ek seng je pore mani oro seng kaham ke seng sinani nanggo wansok nani nanggo tumani male Kaitor seng no oro ni bising tu belai nang mani kok seng no sini thani sanani naigo ingya kaba seng no message runi naigo hai bagi seng no kaham ke srai ke seng buji thai
Kaitor u paseso sung nai hangke Kaitor boni sagri rok no bo buji ro nani naimani haibana sung naini hangke azorawo boni sagri ro bono mane bokok sana naimani abono boni sagri ro buji uimaya rom uimaya piaba phola kathar je Pentecost ni salo phola kathar sophayo aproke borok ukok no buji uimanka ba Jisu age salang mani kok rong no bo borok rom uimanka boni sesikan borok buji mania mane sajagi tongpro borok buji mania ke jeng oro jeng nugo kaksang mani kok bom hai borok kaksang ma gubui kaksang mani kok gubui kaksang man bom hai borok jeng naine kan ke osung saro gubui kaksang mani osung saro gerei baksa buksu bahai henai mano rang tongka rang genang ro borok kaksang gei tongo sompoti genang ro borok kaksang gei tongo sungsaro koisha borok munisyono kaksang ma gubui kaksang mani borok ni thani gerei osung saro borok rok usung sani borok rok bom hai no kaksang ba kushi ba tongthogui kaksang mani kaksang ka hनै sungsani borok rok wasok bom hai no je borok ni thani rang paisa kabang kuti kuti rang tongo je borok ni thani jaga jomin sompoti kabang je borok ni gari gura tongo je borok ni temanai sak man kaha dondulo tongo rang paisa tongo omo hai rok no borok o phona songle kaksang mani nukhung ba kaksang ni tongbai khana omo hai ke jeng wasobung yakeba o borok o phona songle hamari manjak borok rok no hनै borok rok ni wasok mun phiaba Kaitorni nahor Kaitor ni mogolo hongke obohaya omo sungsani manei khunui rang tuisa jaga jomin ei sak kaha gereng omo Kaitorni mogolo ba abo gubui ke omo kaksang mania ba gubui ke hamaria omo hai gubui kaksang ma engi maya Kaitorni mogolo Kaitorni thani gubui ke kaksang ma mamani ingka ba gubui ke hamari ingka omoni sini wans borok munishoni wansok mani fataro jeng wansok borok munishoni wansok mungbai wansok mani ke angte prungsaka rang puisa jaga jomin tongtok sathok engge sak sori kaham tongdi engkena hamari mansok kha haipona Kaitorni mogolo ke abo haya omon sai temanai juda sungsaro mungsapana gubui ke kaksang ma sungno roimeya engge sungsaro gubui ke kaksang mani kesegerei gubui kaksang ma kesegerei o sungsaro tomani gerei male o sungsareng ka Kaitor bai sraijak jepro Adam bai ipsum soklayo apro tema Adam bai ip borok sraijak get sengsar si tabuk sraijak neromoi to man bai na buri bu sraijak Adam bu sraijak ha bu sraijak jibu bu sraijak bopang wapang bu sraijak thong srai mengnangka hain bagina thong juda ngi thangbai kya bebang juda ngi thangbai kya Kaitor aprono o sungsano sokumoy painani bo kaisa chapja tamana o sungsar sumsok bai kepleng bo srai mang roi roka ge srai mang nang jana bo sungsano bai ke molbrum brum bagi tlangi tongi bana tlangi tongnai bo srai ka de bo o sungsano sokumoroi bo tei kaisa bo tei kaisa sungsa songsa pinai nei bai chapja obno sung bible no tabo o sungsaro omoni bagino gubui ke kaksang ma gerei
Hani bagay o sengsaro kathang tonggay tumahnay sengsaro kathang tongmani ingka tuma kosto bai kaplan tekto bai kaplan jesa nang hani bagay jesa ganang rang puja panang rang puja tong kaplan panang tong hai panang kabui kini tani kaksang makrai jepro Kaitorni maya sak jorati nang o sengsaro tongpro jodi rangni ongklok rukprekang ke nang tuma manai mangsamai tebo o sengsani tongthok sathok o sengsani nungthok sathok tongthok obo borok no tuma borok no ungsokha hongroi meya satisfy English bai ke hano satisfy khlai meya borok ro o sengsani samang tongthokmang jongmang bai khushi ungsokha o hekri borok muni shoni tongthok sathok ba khushi happiness khaksangmani obongkha sarapsa tumana male gubui khaksangma ingya abo hani bagai seng sinani nangnai ukok no seng serai ke sinani nangnai seng sengsaro paiprobu mungsato ya yak buksa kene payu sengsano yakai thangprobu o sengsaro ni jes sepana tongtang hai pana nang yak buksa kene kipili matang pinai piaba nang kubu ke Kaitorni orni khaksangma manka ike nang bono nang mol brum ni loge tongnai te nang buino bono buroi klangna musungnai jesek rang puja phang tongtung jesek ganang panangtung jesek nang phangkrak panang di tongtung hai panang Kaitorni hamari sara Kaitorni hamari no karui koisa o sengsaro gubui ke kaksangma karui gubui ke kaksangma payo Kaitorni hamari ni bising tuisi hani bagai tini seng omono wang suplainai ang kaisa pairimaya seng omono baro zora waibri sima sereng lainai agak pairi mana seng detail ono sereng tanglai yana geseng hamari ni kok bahai ke seng kubui hamari Kaitorni kubui hamari no borok muni so manai man obono no jeng tini ni simi one shop lainai ang jotong ne sanano sungo nirok Bible no nirok ni loge tongrudi ge suinardi ge khanamani ya golong nirok sak tumana meditation khlaimano ge pilaskan hai jeng thanglai piana ang verse 2 no hai pori piana o 3 si verse 3 Kaitorni thani koi tongnai ro borok hamchajak Kaitorni ha borok nino oroni kok borogo an kisisa oroni tamanai interpretation kisisa ferzak mahai ngo English ni bai ang English ogo naikya Bangla ogo naikya English podre ni translation ang naikya oro kaisa translation hai ni sawo ang just for one NKJV also New King James Version no and for one blessed are the poor in spirit for there is the kingdom of heaven blessed are the poor in spirit blessed are the poor in spirit 이것은 꼭 보러고 나이게 어로 spirit ni kok nugia ba phola ni kok nugia Kaitorni thani koiwi tongnai ro borok hamchajak 이것은 누구 어로 phola ni kok 이게 방라오 하이니 샤오 오자라고 atma attai noto nomro 이게 attai noto nomro 이게 누구 이게 English 오고 쓴 누구 poor teman blessed are the poor in spirit 이게 NLT वर्사고 poor and
realize their need for the kingdom of heaven. For there is the kingdom of heaven. Listen. Gero kokoro keseng obai kinukia. Keseng oro samani dema beseng je borok ni pola koini ni a borok hamchajak nisa. Je borok ni pola koini ni a borok hamchajak. Temani bagai tabo. Abang seng pilaskan wan sok lain. sengsaro जों jini thani jini sengsani borok ngai jini khungso tama जों खोनाथाव जेफ्रो जों सावो hamari ni kok खोनाखाखै जों बेलायखौ खोनाथावजाबो बा jini thani गोदै अकक गोदै हाय ओङो जों बेलायखौ गबनो खोनाथावजाबो फियाबा जिसु अरो जे कक सामनि o hamari ni kok ओंखा uk obaya useng khunjini borok munishoni khunju khanawe जों tongthokjakmani khanathokjakmani u hamari ni kok ya aro माने umuhai obaya oboni sai juda जों borok munishoni khanathokjagai borok munisho hisabe khanathokjagai je hamari no kangai tongmani u hamari ni kok ya abo अब ते कैसे हमारे नहीं कि कभी हमारे नहीं को borok munisho ni thani hamari mane tab जों तो मानो हमारी नहीं वांसो borok munisho ni वांसो मंगबा ते प्रणा पिला न सका जागा जोमी get sakri kotor get kogwa rondi kucu boneng bumeng engka neng sengsane beskango belai sini zakha fame manka famous engka genang engka omorok bebag na borok munishoni mokolo o sengsane mokolo aboro hamari phiaba Kaitorni hisab tei jeng naikha ke baha abo sarap sakene bai thangnai haibla o tongmani rang puisa jaga jomi genang mani tei jeng temani sini fame mani abro salsa kena gamai thangnai srasani ulono gamai thangnai jeng tabok besok bumeng genang koto jeng nugo tabok jeng history ke jeng porimato haibla age raja koto besok great Alexander rondi Julius Caesar rondi jeng paija srasani bising ono pai thangai mani jeng nugo okay omo haino sengsani beba no salsa pai thangai hani bagai omo gobi hamari ingni meya abang bible sawo sengsani amoro engka sini langma engka sheri haisi daikino pai thangai srasani bisingbo nukjagai daikino pai thangai ge borok munisho hamari no tui wasok mani obo gobi hamari ya je hamari Kaitorni aroni phaimani abose gobi hamari ge o gobi hamari no Kaitor borok rokno ronani muchungjago o hamari tei paiphlaya komoria je borok rok hamari ni je wasok mani borok munishoni gyan bai o hamari ge bebagno salsa komori painai phiaba je Kaitor hamari no ronai nei wasok mani o hamari ingka sing molbrum ni bagai tongnai tebo Kaitorni hawo obobaino sing o sing sasabaino sing tongnai abo Kaitorni hawo molbrum ni bagai tongnai keseng obono no Kaitorni hamari sing saimano o sengsar nilia jeng je borok kubu ke Kaitorno manja bo o borok o sengsar nilia Paul bahai ni sawo angka ang sukno khani borok sitabo citizenship of heaven niso get o sengsar bo chinilia seng o sengsar nilia sengsar bo chinilia Jisu Kristo bo kokno no sawo bo o sengsar tongpro bo angka sengsar no snamnai they bo
bebak non senamnai haibano bosawo ang o sengsania ke ang o sengsani ngyawan niro o sengsania nisa nges piaba sengsa no bebak senamnai ka Jisu Kristo haibano boseng bebak no senamnai ngtui bo boni o sengsaro tongpru toma tongbuni wansungine jodi sengsani manai no gebui hamari ke bo bebak no nakamon tongkamon bosi nopang boni thani mungsakri tomato cross misi tong hani bagai sengsai mano o sengsani manai Kaitorni mokolo nang mani manai nang kuk mani kok nang mani ya important ya hani bagai nerok nang sanai musungo baksaba mengsane oba kri tongi mano kwang ma cabaya nongbeya tongi mano o khanai tongai ni bisingo baksani thani ba baksaba tamanai din ane din khai wansaro hote tini chake khanani kesekri omo haiban tongiban ga ang kenanya mane omo hai omo rokno nang sanan musungo je kenang rei mo tongnai porno bang sanan musungo sengsane manai asik ani thani besek kabang tong rei asik khatung mani kokya kemana salsa paitan ga je boro ani thani la mangsa sikri nei ba asik kha omo nai nangya mana cikon ngani nangya ba asik khabaya nangya tuman hamala nang Kaitorni mang khangke Kaitorni bagi nang klaiman khangke bosi ni soka nang molbrum bro ni Kaitorni nang thani mangi nai Kaitorni no ronai nang Kaitorni mamani bosi jottoni se kotorku Jisu Kristo puni thani mungsakri bobebag no tama bo omosinao tumanai solok sinau bo bini or Mary ni boho solok nakha Joseph ni nukung solok nakha aro tongkha even bo tumanai boni simalong bo solok nao bini simalong khurjago sibo phojago boni osengsaro tongpro boni nijeni sakni humani mungsakri kaisiana boni tong abongkha cross teman sengsano bosi senamnai teman boni mungsakri teman le tepron saka osengsa important ya sengsai mano osengsa chini bagi mungsaya Jisu hai nei sawo sansa botmai sa siarong ni hakor tongu togrong ni bothok tongu piaba borok ni sajlang ile bokrok berajang nai se jaga krei nei bosa Matthai chapter 8 verse 20 osunu o borok bo bothia sak joroti boni bokrok berajang nai jaga si krei o sengsaro tamane boni mangsa krei tamani bagai Jisu Kristo bo krei boni mangsa krei ngai phaikia bo asal tamani amo haike krei ke ngai o sengsaro phaikia kaisana reason obongkha जोंनो boni Kaitorni thani gonang khlaiyoni bagi जोंनो gonang Kaitorni thani chukna hawo gonang khlaironi bagi bo o sengsaro krei ngai phai engka tabok जों o sengsaro mane o sengsaro mungsaro no जों mokol rolia samung nangjaglia Kaitorni bagi Kaitorni chukna hani bagi engke Kaitor जोंनो rona chukna hawo 2 Corinthians chapter 8 verse 9 perithang layana 2 Corinthians chapter 8 verse 9 2 Corinthians chapter 8 verse 9 ang purwana chini subrai Jisu Kristo busu kairoka norok abno sawimano bo krei ngma bai norok no gonang khlaina bagai bo gonang phano norok ni bagai krei ngkha bo tumani krei ngkha gonang phano bo bebang ni nokpa tumani bagai jungno gonang khlaiyoni bagai Kaitorni thani jungno gonang khlaiyoni bagai bo o sengsaro jungno sengsani gonang khlaiyoni bagai phaiya sengsar gonang ni batuma awasiko जों Kristen ro जों गोबो के Kaitorni manjagro asai ketal gobi ke unjagro gobi ke Kristen ro boro
o sini जों अबोनो आसावी दं salsa जोंनो Kaitorni abo tei komoria abo mol brum brum tongnai abono जों नायसिंगै दं के apostle Peter bu o kopno so बायदि जों थांनानै Peter o बाहायनो पहिलानि Peter chapter 1 3 baca ang polo First Peter chapter 1 verse 3 and 4 sini Khatung mani kok borok bokrok suja tongo faidi जों sini subra Jisu Kristoni bupa Kaitorni hambai ruwana bo belai kairo goi Jisu Kristono gothैनि मोथांगै tisama bai जोंनो asai repika abo जोंनो Khatung ru sugo hake Kaitor bini borok rokni bagai khatiwei tongmano manobano nei जों नायसिंगै tongo bo abono chukno hawo khatiwei tongka aro abo soglak hami abo unglak babo balaiglak ke omono no जों na hawei khatungui tongo tomar male Kaitor जोंनो ukokno ro Peter no ukokno ro जोंनो ukokno ro angere जों bono no नायसिंगै tongo जों नायसिंमाने abo te komoria o sungsane mane inka bebag no komornai je mane no Kaitor boni besar ne bagi khatiwei tongo chukno hawo abo te komoria sungsane mane beban salsa komori thangnai sungsar bu salsa sokomo jaknai chukno hangka perfect te oboni sai kaha kri mane ungsokha perfect aboni sai te kri aboni badi te kri perfect nge chukno hani je mani bo perfect abo bai sungsano sulani kri sungsano mungsapana perfect kri hamla sungsaro mungsapana ungsokha te omoni sai te mane ungmaya mani kri hani bagai o sungsaro koisha borokno satisfied ngya jesu mampuna rang mampuna satisfied ya teman male o sungsar perfect ya o sungsane manaibu perfect ya sungsaro sung naini kangke jesu kahapana phaidi haipana bonise kahakuk tesa naituk nai beta amahai doni bagai doni male omni sai kahakuk tongmani bagai le tik kahakuk naituk le haile asuk bai sontus tongya ko satisfaction roya haine bagino tesa kahakuk tongmani bagino bukhamu chukho o sungsane mane khunoi borok munisono satisfied khlaimeya ang nuko omai kabang borok 10 jura 15 jura juta tonggibo borok tuanai tesa musungkho insogya kho tesa musungkho kaslei 20 40 100 jura tonggibo insogya kho tamane male bukha paisogya kho paisok mani kri tamane male tesa omoni sai tongkho ge sugno ha ke omo haiya nang mangsa si musungya tamane male perfect ni bade tik kisi krikya hani bagai musungya orosi sung sobinai sugno hani sai te boni sai kahakuk tik kisi kri hani bagai tik kahakuk nai singwane kok si sophaya gesung tik kahakuk ni bagai bo te musung liang sinai mane chung oro bebal no satisfied nai sugno hangka perfect jaga get sini sing musungui tongmani abo aro mansok sinai complete insok sinai ke abo se gebui ke hamari Kaitor o hamari no sungno ronani musungwo o hamari no Kaitor borok rok mantheng nei bonayo inga obone bagino sazla Kaitor bo o sungsara nokhari peyo o hamari no ronani bagai oro sawo temanai ang English bai ni polis name no temanai male kok brok kisa mong thaya blessed are the poor in the spirit for there is the kingdom of heaven
바하이게 그의 바 하마리 그낭 바 하마리 만시나이 지니 히사보 하빌라 지니 완속 뭔거 좀 어머하게 좀 완속 다이 어로 스피릿 니 kokso 그만 지니 폴라 संसारनि मानिखौनो बाय जोंनि फला खाकसांमा ओंगिया जोंनि फला खाकसांगिया संसारनि मानिखौनो बाय संसारनि रां पैसा नतुयो जोंनि फला खाकसांगिया जोंनि बोसाक of course जों जोंनि बोसाक बर' मनुष्यनि बोसाक खाकसांबो बायनो पियाबा फला के आबोबाय खाकसांगिया पियाबा जोंनि बिसिं फला दं जों जेफ्रो हाइबागै जों फला नि खाकसांमा मानो नंनाय आबो काइटोनि हामारि जेफ्रो जों साइमानाव आनि लांमा सालसा पाइ थांनाय आनि लांमा अ संसाराव मंसा बिया ओ सीमा माने ओ वानसक मोंथाय माने बोनो तमांनाय poor in spirit माने फला गोबाय कोइनेने फला कोइनेने अंमाने ते ओमोहाय फला कोइनेने अंनाय बरो बोनो काइटोनि हामारिनोबो मानाय काइटोनि हामारिनो याचाकनाय काइटोनि हामारिनो याचाक माननाय काइटो जतनो रान बुसुंगो हायफोनो ओबो हाय बरो के काइटोनि हामारिनो याचागै नानाय जे बरकनि फला कोइनेने poor in spirit. Okay, थांलायना Psalm number 39. बायदि log moon 39 थांलायना log moon 39 verse 4 चारनि चिमि साबजरा 4 to 7 आं फोरमायनो सुब्रायुं आनो आने पाइथाक no सिरुदी ते आने साल बसुक log साविमान रदी आने साल रग बसुक के दोवित थांगै तों आनो सिरुदी नों आनि सालरकनन मुक्साब बारा रोखा आनि थांसुंनि उमरले निनि थाने मुंसाबुया borok ro गोथां तंमाले रांमान नासावै तंमा सिमिसे गुबैनो borok रगले सामप्लि हायसे गुदुलै थांगो गरै नि सेबो जिरि मकरक उंगो borok रचं रुवै रुंलायो तामके साबो माचानो सिया सुब्रायुं ताबक आं तामनो नाइसिंगै तंनाय नोंनो आनि खातुंमा गरो दाउद राजा तमाइसा सुब्राय आनि पाइथाक नो सिरोदी माने आनि आं थांगै तंमानि पाइथाक जीवन आनि बक्र पाइथाक सालसो पाइक्या बोनो सिरोदी तुमाय बगै net ogono sikangke ang nono saktarai nini dagi tei ke tongmana ni bagai omono sung jodi ang khanani thuisna ke nang kubu no nang saimano o sungsar mungsa buya nang tuma khlaina nang je mansak nang kai tuni bagai no khlaibani saktanai ke ogono Daud raja sau ke paitau ke tumasa subrayung tabok ang tamono naisingai tongnai nang no ani khatungma Sini, they verse 6 of Maisha, Gubuino borok le sampli hai se. Kutuli tango. Sung sampli hai. Sung datino pai tangai. Sini langma datino pai tangai. Okay? Sung je pro bono siwo, o sung saro ane mangsa sikya. Le ang datino pai tangai. Nga sung o sung saro mani kuni no torzak liya. Rang pisha no torzak liya. Kaito. Jem paya mol brum brum. Pailiya tong nai no nai tu kuni sung sakthar sina borok sakthar sina ga bono koini ni bukha bai nai bukha mani je pro sung siwo ani langma mungsa sugya ang mungsa ya oro sung saro ani langma srap sari bagi si gesen ubuk omo hai bukha bo koini ni tung sinai Omohai borok ni fola koini ni ingsinai. Guess Psalm number 34 to myself, verse 18. Psalm number 34, verse 18 or to myself. Ang porwana
Subrayung bekha kebai rokni samo tongo, te bekha kebai rokno muthango. Subrayung omohai borok rokni. In English okay sago broken spirit, contrite spirit. Isa broken heart and contrite spirit. Je borok rokni bekha kebai, phola konyene, phola kebai. Mane phola kebai mane tamago ani langma o sangsaro mungsaya. Kaitor namgo ge obohai ke sima bai tau koinene tau seba ano langma roiman seba ano Kaitorni thani tulangma obohai bekangka koinene ge sini langma o sangsaro cuma imang haisi serasa imang nang jepo kostong tong di hepe serapsa imang o nang jepo na Masai raja panang tong di aikia ha paipe hede ko om haisi sini langma o sungsar nang imango jeba mai opung pan sai ma tong di ane mangso bai pana tait ke hai pana tama hor kolok ma masing ro ke imango masa pana sisa kan ke tama ok buksa okhui to hai ban nang imango tait ke masa jang mangso bai hai ban ning bau buksa basa ka ke tama ni ago imang ke om hai no why should you sing raja ro kamangu hai bana basa ke sisa ke tama mun saya doctor karak maro go bowi mana thui sisa jagro panang paine ge sungsa omo hai chini langma o sungsa ro omo imang koloka sing imang nugu daitino sisa nai ge sing pai thang nai je sapana nang o sungsa ro nang manai tongdi je among kenang ngi tong di hai pana salsa bisingono o pai thangnai ani bagai hani hayang salam sunggo o sungsa ni manai no tiyei asuk sung ashajak nai kok buya tong thokjak nai kok buya tuma sinai te sungsan tong man khang ke na tong thok nani sungsan manai mandi yang ke na tuma nai belai ke na among ngui tuma kha bai tongzane obo bungia neng Kaitor mong bai kha tong thok di neng Kaitor no maya ke se kha bai di bono nai tubna ni bagi chesta khle sai tok di raja devi hai ni sawo sungte performan logo ani ashajak nai ani na hormon nai sing tongjak nai nungse Kaitor ani kha tongjak nai nungse nesho hani bagai poor in spirit means ani langma mungsa sugya ani langma pai painai srapsa bisingono dongsong painai komori painai obono simanis obo kankino neng o langma mungsa sugya hani bagi neng Kaitor nango obo se poor in spirit Ecclesiastes purung naini Ecclesiastes English bagi sawo Proverbs ni pore purung naini chapter 5 15 by 16 and Korwana 15 by 16 bosak langga ke bumani okni paipro paitui keno ma thang pinai bo bini asuk azimarok ni mungsapano yagot langai thangai maya omo ba haino belaino hamya bo phaima khaikeno mabo mathangnai bo nokbarni banta kolom tui khiklai tangai tong tamo man kha jeng phaima haikena mathangnai ang tekron saka pilawono jeng yak buksa kena phayo yak buksa kena mathangnai kolom tui khiklai omo jeng aje mani awno mangsa malangya awai ke jeng mathangnai ge obono simani ingka osung sano mani ba ang tema mangsa mai obono simani ingka poor in spirit obono se poor in spirit nihono je boro o sungsani tongthok jathok nungthok abono naituk nairo ba abono naitugui success panangka haibona boro jodi Kaitorni chukno hani tongthok no naitugya ke boro
ni mungsa lab kare okay o sungsani tongthok chathok nai tuknai ro manai tongnai ro borok poor in spirit bo ngia hani bagino bible sawo mane gnang rok ni bagai jukno hawa soguyan belai kana kutuk nai tamani bagai borok sangsar bano sangsar ni manai khuni bano borok paili borok ni bukha koni ne ngia borok ni phola koni ne ngia they have never been poor in spirit borok tuma sangsar tuma senglo borok ro o sangsar tebu nai thok tebu tong thok tebu ka hamjaga snamani naleyo omagin tabuk seng koyeng posor sekang 20-25 posor sekang seng smartphone ro nugia tabok no hai video call bo klaiman ka hai klaiman ka tebu tong thok air condition pu high condition pu podre por tongjang nai kaha ke tongui omo tong thok klaibani borok numi sorok tomanai sak thalayo khlailayo haibano nge tamaisa awanas chuk no ha awan bari take rei ni kwang man borok wan solayo but bus borok wan sokya borok se Kaitorni thani bus borok krei borok tong thok layo tong layo piaba borok chuk no hawo kosto mane chuk no hawo sokya wi borok uloke mol brun ni kosto tekto manai tongi dai baksa hini sawo je sengsaro tabok tong thok sa thok nungui sa wi Kaitorni no tui wan su yaro tong nai musai tong nai ro borong ke suka ulo tamang nai mor ke o sogui musai ma tong nai hini so tamang bagen nam sanai kosto tekto ni bai musai ma tong nai mane thike tong mali ge je borok tabok tamang nai poor in spirit ngai Kaitorni thani bukha koine ne fola koine ne Kaitorni nai tuk mani tongka ke borok mannai hamari mannai aploke santi khaksangai borok tongsnai Raja Solomon hai ni sao borok tamaisa phari thangna leona Ecclesiastes chapter 7 phurungnai ni chapter 7 verse 4 ang porgona verse 4 sian gnang ni bukhao ke bukha khamang tongo tamoke butuwa sani bukhawo ke bagrumai tongthokna no mang wansugo je gyan gnang je sian gnang borok rok ke borok tuma borok je kalai mani nowo se buthangnani bukha tongo niso tamani bagai je probo thilai thanglai jagao thangiyo aro ke tama boni mana gyan gnang lo bukha bobo wan sogo ang omai kene sa thangnai nge omai ke thangya sane mungsa se ang bukha bai nai tu gnang nai ge je pono wan sogo thangya je cha tong go thangnai ke tama bongke Kaitorni thani budwa Solomon ukok no so ge jodi nang hamari Kaitorni hamari mannane musungka ke nang sinai nai ang Bomo hai caya sukya ang Bomo hai wotong ani condition Bomo hai ang miserable condition tong temani male satsa thine ang morkeo sobi nai jodi nang osung sani bai no sontus tongoi tongkha satisfying ngai tongoi kya nang nini fola konyine singya nini spirit por singya nang Kaitorni si naitukya por nya mana Kaitorni naitukna ni si okay nang kubui hamari no nang manya nai kumai hamari ne thane phaime yang nai Kaitorni na musupana nang pono yasakya nai tamane nang osung sarbai na o angmang sa sinangya osung sa si beba ke omong ke poor in spirit ngya ga Kaitorni bo yachokya Kaitorni nai homona bo samang nang sakya secondly pare jeng hai thanglai bisnai mathai 5 ni jeni texto verse 4 ang pulwana
kha khamnai rok borok hamchajak kaitor borok no kha kajang runai English o kesawo blessed are those who mourn for they shall be comfort kha khamnai rok borok hamchajak keting kaisa hamchajak bomo hai borok kha khamnai rok kha khamo mane no nung dukho mane mungsang tui nung dukho ngai rok kha khamnai rok sengsaro sengsani borok rongni mokolo bomo hai borok hamchajak tei kaisa singwat chukake je borok tomanai manei suru jeprona ungtong manai bukha mokhang omongya mane kosto tekto krei dukho kosto krei omhai mokhang manei oi tong manai borokno buskango khushi yakaba borokno hamari manjak hani bagi nele mokhangsa jeprona hai kuchung ke manei suru bohai hani wanso engke jeprona kasisi jeprona rang puisa krei jeprona dukho kosto mai kangke serai menangja but at least hamari manjak ni wanso ya piaba jisu sawo omoni ulta haibla orotmaisa je kha khamnai bosi hamchajak hele so jeng oro bujinai nangnai kokno haina jisu tomani bagi koksa jisu samane omok temago omo jeng oro jisu samane abo of course bo mokhang kosto mane jeng sak mangbai dukho ngai depress ngai kha khamai tongmani kosto manai tongmani ukokia yortomasa o samani kongka deprunang saka sini pholani condition no lugui abono tui jeng bukhawo kosto nangmani pholani kosto nangmani ukoksi tabo ang mungsa sugya tau ang papi salsa komori thangnai neke kaidorbai bus thumjaknai jeng sini pholani status no jeng acknowledge mani obo jeng sawi mano o tomanai kha khamani obongka ang terrible sumso ang belai papi selengma sengsa papi kaitoni thani salsa kaitor ano busthumnai ang kaitor busthumui borokno busthumnai nei je wansogui tongmani je chabui tongmani a busthumnai ni homani jagao ang ani dumung kalaija busu kirman sengsa busu kwanaman sengsa obono simani bongka jeng bono siwei tabok nung kha khamja nung kabja mourning English ko sao mourning blessed are those who mourn obono mourning kamani bukhaw fola kapmani so obo jepro nung siwo nung omono siwei nini fola kapnani chengo Kaitorni kaksangma nini thani sok phainai Kaitorni kaksangmano nung mannai hani bagai omosi hamchajak omosi kubui hamari sengsaro jeng naini kangke gobang mano jeng buino tamam bukha santonaro ba comfort khlaio haile bui mungsase omong laikangke haipano o sengsar kebo kubuike kaksangore nang saimano tabogundi nang busa thijak kai tongka theinai theikanka haingka haini samabai nang kubuike no santona ro pabe nang kaksang kubuike de kaksang iman ongya haibla nang kubuike kaksangma nare no santona ro sinai comfort khlai sinai hinketma o nini busana kathang khlai makha hangke sinang kubuike apurle yes nini kubuike mane santona
응나이 하이바는 더이탕하야도 더이네봤던 거 하이바는 이제 동나이 망이네 뭐 하이바 능 산토나 제스타 클라이어 하이바는 그 부이케 제 보록 아버 그 부이케 오 산토나 마이야 그 부이케 컴포트냐 제 어머하이 승사로 좀 그 부이케 그만하이 그 각상마 그 부이케 컴포트 그래서 그래 Kaitorni thani kaisesi kubui ke kaksangma tongo. Ke Kaitor simise obroi mano. Ke u kaksangma buka kamai tomani kaksangma mana ni bagai sing tumana Kaitorni jole mani yagul sumawo angkalaiza. Getabo nung obono shika kaya nung tabo nung 산토나 Kaitorni 산토나 nung manchine Kaitorni kak상마 nung manchine baike u kotma obono kotma kaha hani bagino jishu thuimani bon kotma kaha jishu kotma kaha ngri phayo tabok nini bagai ang thikya Kaitor jole jagis borok no yag sumso gnang no yagul sunan hito man tabok sujak liya ang nini bodla ang Jisu Kristo na naipekya. Daw nung santo na ang kaden dia bono sika. Engges je boro nung ang norogo sok na hini kakai simaya bono siwi simaya u borok bahike kaito na naituk na ge kaito ni santo na bumaya mai. Hani bagi oro sawo je boro kanai je boro kakam nai o boro kaksang manai. Hani hai Kamani ingka, kamani ingka, sakni condition no simani, de sakni condition no siwi, Kaitorni thani kipil mani omong Inglia ang Sublia, Kaitor simise tong siwo. Ne Kaitorni thani kabera mani. Tabuk sun kokna ya besala jeng Bible nugo, Luke chapter 15 no prodigal sons. Bono jeng tumanu bo bupa ni jaga sompoti nawe ano robai si dihni tangka tongtok masih tongtok ui paikya rang paikya uloke wok ada carumani jaga samung klaikya mai masalia wok caro marok non saka o wok robai si walai tongkana kaha sai pibikya rokne haibana bo salsa onuta pungka repenengka ane apa noba seleng rok sasi hages masaya matong dia. Besar sahaja nong bayi. Ang kipili tangsne, ang salia, ang kipili tangsne, ano seleng kepada narak setengbo. Ge u bekas lagi kipil mani, ang oro tong sugliya, apa ni oro tangsinai, bo ano saroi mano, boni komota tonggo, nei kipil tang mani, obono boni bekas selai mani. Boni condition no siwi bo daw kipilka. Gisengbu omo haino. Je pro je boro sakni condition no siwo bo Kaitorni thani kipilo. Jeng sai mana nangai ang Kaitorni jole mani jole wi yagul sunai mani aro jaga ang kalaiza. Jole nang okok no sikangke nang Kaitor no nang naituk nai bekhabai. Kaitor ni thani neng Kaitor anu nakar di Kaitor ni nakar mano neng Kaitor anu nakar mani au kok neng naituk nai neng Kaitor ni nakar zak neng musung nai omono bekha kam mani ba morning kamani bekha kamani Adam bo Kaitor ni nakar zaka to ni bagai bo boni condition no sika hani bagai bo hujagi tongsiu hijagi tongka bo tumai sa ang rikri tebonuna kiriwi hijagi ma tongka niso buthai se sani Kaitor bai tong haibon bukhai samani porai ke Kaitor no kiri na nichenka Kaitor bon thani kiri ma sungsang ka tebo rasi mani sopikya kiri ka hijaka tebo bono confess klaikya ang rikri ang no kiri tongo Geseng bo omo haino je prochini phola koine ne ngo
जेफ्रो जों जोंनि कन्डिशनाव सिवो जों काइटनो किरिनान सिंगो काइटनो थाने फायो आं सुबलिया नोंनि खायक मा मान लियाखै आं कमर नायखा अबो सक फायो अबो न फलानि काप मानि ani bagai kaitor uloke bor adom bai ipno pun moi kur chumro moi kur khlaye chumro wi rokha go omono kaitor borok no borok kiri tongo nisho an kiri ma tongka laji nongka tabo borok kaitor ni comfort santona manka kaitor ni khaksang ma borok manka osungsaro borok rok kabang manu saimeya borok kaitor jole wi yagol sunai mane yago kalaiza jadi borok siyake borok kaitoni thani koinene bungmaya borok thani kirima bo phayang nai borok thani nakar jaknani muchungma bo kri ingsinai ge borok osungsani tomung samung osungsani mani kunai baino संतुष्ट खाकसांगै थांनाय ओंखा अमनो हामारि नै वानसगै थांनाय बरो काइतनि हामारि न काइतनि सान्तना न काइतनि खाकसांमा न बरो यासागै मायांसिनाय काइतो फला गबाय अमहायनसे तमाने नाकारो अबनो बाइबेल स फारिसं लबंगो थांनाय बेनो लबंग 51 verse 17 लबंग 51 verse 17 ang purwana bukha bai yafar marok no se kaitor yachago o kaitor nung bukha kabai khairok susuk bukha rok no kibikla bukha kabai konine khairok susuk rok no bo kibiya nisa gising nango orang nuko omahino boy yasago nung jodi nung kapna ni rengya nini buka kapna ni rengya nini pola kapna ni rengya okay nung mathang jagi meya kaitoni hamari no mani meya kaitoni khaksang no nung mani meya bible haini sawo repent and believe repent mane sebar repent ma je boro sakni condition sinai bono repent ma nung jodi repent maya ke nung thangjagai maya jepro borok phola ni condition no siwi sak ni phola ni condition no siwi kap na ni ringo abono kaito ni khayok mano mannai abono kaito ni khaksang mano mannai kaito santana romano mannai जों गोबां मा मा के जों नुगो आंथिफ्रो जों परिखा Psalm number 34 verse 18 get जों Psalm number 32 ba je porwan Psalm number 32 verse 5 hake ang nini thani ani sumsok no gosika te ani samang hambia no bo huyui tonglia ang hai hnei saka ang subrayong ni thani ani chaya no gosinai hake nang ani chaya sumsok no nakalkha gosinai oro daudrat aman sam suya hini sawo ani chaya no ang gosenai mane gosekha je kaito nakarka mane no omoya je kabama ang ane buini buskango kra ke phola ka tharma oi khawa sumso gosedi ni bulayo ngai ang sumso ang omong nei kli brai ka omong sumso gose mane ya okok yawo bahai ke sumso gose mane nini bukhaba nung siwo ang sumso ang papi tabo ang morkesi sokjak naikha ang busthumjak naikha ke bono siwi nung ni bukha ki fil mane bosi sumso gosi mane jo kaitor I ang te ani lama kri khana nei one sok ma mane bosi hai orok kri blai cover lai sumso gosi ri gosi ya sumso gosi ne bulai mane agang musikla tong progo hai ke buza kha phola ka mau rok nei hai pana ang le kus kli brali ang ka hai sumso gosi ri ne phik ngor ja ka hai pana ang aprogo 착삭 막 카카오 도마 앙렛 앙 파피 belai ingkana hain bagine anele phola kobol phaijagli arok ne bawanso haipana aborok bebal no wrong doctrine abo soitane samon tabo angsi ke phadi jeng tisi sa wanso baina get je sumsok ni
bokha slaijak obose Kaitorni thani jottoni sai sumsok kotorku nung sumsok khlaimani ya phiaba nung sumsok ni o sumsok no nung o sumsok ni repent maya bose Kaitorni thani kotor ge obono Kaitor bus thumnani bagai da huli dong ni so da huli dong Psalm number 7 12 by 13 naikhe nuknai borok no je bokha slaiya te Kaitorni thani phainani musungya phainani bokha krei borok no bus thoni bagai da huli dong mane majra kotor bo belai majra kotor hni samani Kaitor joliwi bus thumnai salsa borok no abo haini sabo je borok kanai khak khamnai borok hamchajak haini hai tomoni hamchajak tomon male borok Kaitorni santona Kaitorni khaksang mano borok naituknani nainai tomoni borok osungsani khaksang ma bai bo ungjak liya omo hai borok Kaitorni hamari no mannai Kaitor bai khaksang ma rojak nai ni sao ge tini asuk jorao no jeng thaglai siwana te ni salo jeng verse 5 ni simi jeng chengbaiba ke jotono hambai haini hai pari suriwana jokno halo kata kathang mai gna Kaitor no hambai ro jorao nung no jora roka ni kok no one shop lai ni tebo hambai maro nung jengno ojora ka hamaro mani bagai tebo nung no chubadi ni kok no jeng tebo sakthari silung manani kubui no simanani gate jeng kubui kene ni khaksang ma tebo ni hamari no manani bagai kaito haini thani jora no yapore bukra jisu nang bese surisam amen.